الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله, قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin! Bizim İslam coğrafiyasında İslâm memleketleri ve şeerleri arasında belli olğan bir ülke bar, İraq ülkesi ve onıñ paytahtı Bağdad şeeri. Büyük şeerlerden bir şeerdir, elbet, amma bir vaqıtları İslâm medeniyetiniñ altın çağında musulman İslâm devletiniñ, bir devletiniñ merkezi edi o. Ve o vaqıt sadece bir devletniñ degil de, aman-aman dünya merkezi olğan bir şeeri edi bir vaqıtları. Ve bu şeer ilim, fen, ikmet merkezi olğan bir yer edi. Er kes dünyadan anda kele ediler ilim ögrenmege, medresede oqumaq, er türlü ilimni ögrenmek içün. Ve bilemiz, o vaqıtlarda Bayağı ikmetli, alim insanlar yaşağan. Bağdad şeeri cenüp ülkesinde, İraq ülkesinde yerleşe ve onıñ avası bayağı bir sıcaqtır, elbet. Onıñ yazı da sıcaq, qışı da sıcaqtır, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve o künlerde, İslâm medeniyetiniñ altın çağında, musulmanlarnıñ birisi Öz çantasına buz toldurıp, bu şeerge ketire, Bağdad şeerine ketire, bu buznı satmaq içün. Ve şeerge kirgende sıcaq avası, buzu erimesin dep, aman çapıp kete merkeziy bazarğa, eñ orta olğan büyük bazarına, insanlar çoq olğan yerge kele ve anda yüksekçe bir yerge turıp, halqqa seslenmege başlay. Ey, insanlar, sermiyası erip keteyatqan bu adamğa merhamet etiñiz! Malı-mülkü, parası yoq olayatqan bu adamğa merhamet etiñiz, dep, keliñiz, satıp alıñız, dey bu buz danelerini, buz parçalarını. Elbette, Alimlerimiz, işte, büyüklerimiz añlatqanı dayın, bu musulmannıñ, bu insannıñ maqsadı, derdi para degil edi. Yani buz satıp para qazanayım degen manada bunı yapmadı o. Dünyaviy telâş, yani insanlarnıñ eñ çoq dünyalıq içün çapqalağanları, dinni, er şeyni unutıp, bir şeylerni alayım, satayım, para qazanayım degen yerde bazarğa kelip, İnsanlarğa sanki böyle seslene edi, böyle haber bermege istey edi, Ey, insanlar, siziñ ömüriñiz de şu çantamda olğan buz danelerinden, buzdan farqlı degildir. Ömür sermiyañıznı, yani ömür kapitalıñıznı bir an evel eyilik ve hayırnen qazançqa çevirmek kerek. Çevirmeseñiz, ömrüñiz şu buz parçaları kibi tez eriycek, eyilik ve hayır qazanmayıp, Rabbiñizniñ huzuruna çıqacaqsıñız. Böyle eken, ömür sermiyañız erimeden, ömrüñiz erip ketmeden, vaqtıñıznıñ qıymetini biliñiz ve bir an evel eyilik ve hayır yolunı tutuñız. Sanki şu sözlerni ayta edi, ögrete edi. Çünki kerçekten de bu misalde ögretilgeni dayın, sıcaq avada buzğa beñzey bizim ömürimiz. Tez vaqıt içinde erip ketecek, biz onı eger qullanmasaq. Oña köre Quran-ı Kerimde bir çoq ayet-i kerimede, Hayırlı eşler yapmaqta acele etiñiz, aşıqıñız, yarınğa qaldırmañız dep buyurıla ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de er daim şu noqta üstünde bu meselede diqqatımıznı çekmekte. Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizlerge, insanlarğa, sayısız, sayısızca nimetler berdi, çoq imkânlar berdi. Ve bularnıñ arasında belki de eñ qıymetli olğanlarından biri, bizge berilgen vaqıttır, ömrümiz içinde aqıp ketken vaqıttır, elbet. Amma insan Başqa şeylerden, başqa nimetlerden belki olarnıñ qıymetine, degerine farqına bara, amma bir çoq insan vaqıtınıñ degerine, qıymetini barıp olamay, farqını, onıñ degerini añlap olamay. İnsan altınnıñ böyle qıymetli olğanını bile, paranıñ qıymetli olğanını bile, evniñ qıymetli olğanını bile, amma onıñ vaqıtı ne qadar qıymetli olğanını añlaymı? Yani böyle bir tüşünse belki añlar, amma biz bunıñ aqqında asıl da tüşünemizmi? İşte, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aytqanına köre, insanlarnıñ çoqusı zamannı, vaqıtnı güzel qullanmaq meselesinde aldana. İnsanlarnıñ çoqusını, insanlarnıñ çoqusı vaqtını boş ya da faydasız şeylerge masraf ete. Bizim Rabbimiz Allahu Teala ise Quran-ı Kerimdeki Asr suresinde asırğa ant etkenden soñ, vaqıtqa ant etkenden soñ, yemin etkenden soñ böyle ayta, Şübesiz insan ziyandadır. Ziyan içindedir. Ancaq iman etip, salih ameller yapqanlar, bir-birine aqiqatnı ve bir-birine sabırnı tevsiye etkenler bundan istisnadır, olar başqadır. Demek ki, ne vaqıt vaqtımız boşqa ketmey, ne vaqıt biz ziyan içinde degilmiz, eger iman etip, Allah içün hayırlı işler becersek ve bir-birimizge aqiqatnen sabırnı tevsiye etsek. Sayğılı cemaat-ı müslimin, dinimizde böyle bir qaide bar, er, er bir nimetniñ, Allahu Teala bizge bergen nimetlerniñ şüküri onıñ cınsından ola. Yani bir nimetniñ şükürini şu nimetnen ödemek, eda etmek kerekmiz. Meselâ, Allahu Teala bizge mal-mülk berdimi, para ya da bir imkânlar berdimi, biz olarnı masraf eterek, Allah yolunda masraf etip, onıñ şükürini yerine ketiremiz. Eger Allahu Teala bizlerge ilim ögrenmege çare berdimi, biz ilimli oldıq, demek ki, ilimniñ Şüküri şu ilimni ögretmekten keçe. Eger ögretsek şu ilimni, şükürimizni, Allahqa şükürimizni yerine ketiremiz. Ve aynı şekilde, sayğılı cemaat-ı müslimin, vaqıt nimetiniñ şüküri de vaqıtnı degerlendirmekten keçe, vaqıtnı faydalı şekilde keçirmekten keçe, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, dünya ayatını eger biz degerlendirsek, oña kerek olğanı dayın qıymet kessek, faydalı şekilde keçirmege istesek, biz o bir dünyada, ahiretimizde ebediy saadetimizge irişirmiz. Eger de biz şu dünya ayatımızda Ayatımıznı, vaqtımıznı degerlendirsek, em bu dünyada da bizler bir çoq faydalı şeylerge, muvafaqiyetlerge, başarılarğa, inşallah, irişirmiz. Eger de biz yamanlıq ve isyan yolunı tutsaq, yani Allahqa qarşı kelsek, günah yapmaqta israr etsek, vaqtımıznı böyle yaramay şeylerge masraf etsek, biz, ebet, zararda olacaqmız, özümiz içün, başqalar, insanlar içün zarar ketirirmiz. Eñ esası da, ahiret kününde bizler zararğa oğrağan kimselerden olurmız ve biz peşman olacaqmız bundan mıtlaq ve mıtlaq peşman etermiz. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mesele aqqında böyle buyura, Ölüp de peşmanlıq etmegen kimse yoqtır. Ölgen er bir kimse peşmanlıq etecek, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru yolda olğan kişi daa çoq ibadet ve savaplı işler yapmağanı içün peşman olacaq. Yaramay yolda olğan kimse ise nefsini, özüni yaman yoldan çekip alamağanı içün peşman olacaqtır, dey. Daa bir hadis-i şerifte, Tirmizde keçken bu hadiste Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Qıyamet künü insan bu dört şeyden soralmağance Rabbiniñ huzurundan ayırılmaycaq. Ve bu dört şeyni Peyğamberimiz añıp keçe, ömürini qayerde keçirgeninden, iliminen amel etip etmegeninden, malını ne yerde qazanıp, qayerge masraf etkeninden ve vucudını ne yerde yıpratqanından esapqa çekilmegence, Rabbiniñ huzurundan ayırılıp olamaycaq. İşte oña köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, eñ birinci körgenimiz kibi bu hadis-i şerifte vaqıtımız, ömrümiz qayda ketti, ondan soralacaqmız. İşte oña köre de, Biz vaqtımızğa deger biçmek, güzelce baqmaq kerekmiz, qıymet bermek kerekmiz, bunı özümiz farqına barıp degerlendirmek kerekmiz, em de evlâtlarımızğa bunı ögretmek kerekmiz. Çünki ömürniñ baarinde olğan, daa yaş olğan musulmanlar daa añlap olamaylar ve çoq faydasız şeylerge, belki de zarar ketirgen şeylerge öz vaqıtlarını masraf eteler. Amma Odur ki, dinimizge köre, boş şeyden er daim uzaq olmalı, er daim hayırlı, fayda ketirgen şeylernen oğraşmalıdır. Yüce Rabbimiz er birimizge qalğan ömürimizni, ömürimizniñ qalğan qısımını güzelce degerlendirmek, güzelce qıymet kesmek, onıñ degerini, qıymetini añlamaq ve Allah yolunda keçirmek nasip eylesin. Allahqa itaat etmek, boysunmaq, Allahqa ibadet etmek, qulluq etmek, hayır ve eyilikler yapmaq nasip eylesin. Eñ azından bu yolda ğayret etmege Allahu Teala bizge nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yaqınlarımız, sevgenlerimiznen beraber Allahnıñ razılığına qavuşıp cennetlik olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhumme an hulefâl erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Uthmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn. Ve annâ ma'hum bi'afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer rahimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimîn. Vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din ve ellif beyne kulûbil muslimîn. Ve vahhid sufufahum vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin. Vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ye'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunel a'la ve akimus salah.